Nyob zoo peb sawv daws cov kwv tij Hmoob na, uas nyob txhua lub teb chaws nyob rau hauv lub qab ntuj no na. Uas ntawm no kuv yuav qhia txog ib zaj khawv koob tham hluas nkauj rau cov uas tub hluas na, tsis tau muaj poj niam na. Zaj no mas yog khawv koob tham hluas nkauj leej heev os. Zaj no mas ua ntej koj mus tham hluas nkauj na, koj tsum yuav xub ntxua muag, koj hais dej rau hauv ib lub phiab na, koj ntxua kiag peb zaug muag tas, koj muab dej hauv lub phiab plhws kiag koj lub pliaj plhuv peb zaug tas mas, koj mam mus thab hluas nkauj mas koj mus txog mas koj hais zaj khawv koob no mas hluas nkauj yeej nyiam koj xwb xwb na, nej cov tub hluas uas tsis tau muaj poj niam na. Tiam sis nej tsis ua yos, tsis txhob mus thab luag cov uas poj niam muaj txiv na, txhob ua rau cov poj niam muaj txiv na, nej cov tub hluas. Zaj no yog kuv ua rau nej cov tub hluas tsis tau muaj hluas nkauj xwb na, tsis tau muaj poj niam na, ces kom nej mus tham tau hluas nkauj na. Zaj no kuv yuav ntuas rau nej na. Zaj no nej tsuav nco ntsoov na, ua ib yam kuv hais os. Ua ntej yuav mus yuav muab dej hais dej rau hauv lub phiab, ib lub phiab os, nej ntxua peb zaug muag tas nej thiaj mus na. Nej mus txog nej ua tag nrho mas nej mus nrog nws hais lus mas nws yeej tsum nyiam nej xwb na. Zaj no kuv ntuas zaj no rau nej mloog. Zaj no muaj hu hais tias, zaj no yog khawv koob Suav na. Khawv koob Suav kuv kawm no ib tus xib fwb Suav los, tus xib fwb no leej kawg na. Zaj no thov nej hais tias nej muaj ntawv thiab muaj pij no na, thov nej muab los sau na, nej thiaj li nco. Nyib ngaim ngub puj ngaim, nyib puj ngaim ngub khais khais, ngub soom nyib khais kaum, nyib ngaim ngub tiag tiag. Zaj khawv koob no muaj nyob li no na, yog nej tsis to taub kuv ntuas dua rau nej. Nyib ngaim ngub puj ngaim, nyib puj ngaim ngub khais khais, nyib soom nyib khais kaum, nyib ngaim ngub tiag tiag. Zaj no yog hais li no na, tiam sis cov lus no kuv sau peb lus Hmoob txuas rau peb cov lus Nyab Laj na. Es ntshe yog nej yog lwm tus nyob lwm lub teb chaws ntshe nej yuav kawm tsis tau na, thov nej mloog kuv qhov lus xam os. Ua tsaug ntau ntau nej pab xyuas kuv lub zaj khawv koob uas tham hluas nkauj no na. Ua tsaug rau nej sawv daws, thov nej pab nias lub tswb rau kuv thiab na, ces kuv thiaj li ua lwm zaj khawv koob tuaj rau peb sawv daws xyuas na, rau nej sawv daws cov phooj ywg nyob txhua lub qab ntuj tau saib xyuas. Nyob zoo sawv daws.